Thwinai khe, thwinai kha, thwinai kha, o mwtai rok ang thwinai kha, ekdom bahan rok kagwi thwinai kha, thwinai kha, ekdom sabai mani bo aswk bo thwinai kha, thwinai kha, thwinai kha. Rangchakni takhuk tei bukhuk song, chwng haino hai Nokbor News swkang abugwi phaijak, joto nai tongnairok, joto lukurok. Obo haino Tiprasa kamio jotono jwngjal wnglai tonglaijajao, sak hamya, samung tangwi maya, nogo thongrok kwlai tongjajao, rang puisa biyal, hati haba wngnani thanani hati rogo bebakno jwngjal wngwi tongo. Rang puisa kwrwini bagwi doctor sak hamnok rogo naijagwi maya wng tongkha chini takhuk khoroksa. Bini nukhungo belai kheno chukjaya, chana nwngnani mairum maikha bebakno kwrwi. Bo bwswk jora twi sak hamya wngwi tongkha, tamni bagwi wngkha chwng bini khuktwi khwna lainai. Obo wngkha Jompui Bolok bai khopjak Twimairang kamio. Nini je o kwsa wngmani, tamo bobo hai khe wngkha prothom puila abo kisa sai khwna rwkha. Abo puila chikon chikon se khe duita kula wngmani se. Tarpore o muiphrai bai kisa hade hamno hinwi abo phulmani. Phulwi kisa o mane tabuk rikhama o bandage khamai amotwi kha kha ta. Tarpore tai dino hwnkhe pura yakung sok bai kha. Kosok ta. Kwsa wngramani, emni kula ta? Puila kula chikon twi wngmani se. Muno, muno. Muni o kisa kumun hai. Abo hai ta. Bisi sangra ta. Hwnkhe o muiphrai silwi rikha ta. Aphuru o ya. Muiphrai bolte o muiphrai chajaknai no da? Chajaknai. O bwthai thwinai. Oro. Tani bagwi nwng silka abo? Mane o kula rok hwnkhe hade hamno hinwi kisa kisa phulo abo chwng jotono. Abo phulkha hamo hinwi? Abo phulkhe mane hamo hinwi no phulkha ta. Hwnkhe aboni pore tamo wngkha? Aboni pore pura bahan sun pura sok bai kha ta. Mane belai de phulkha abole saimai, mane poriman de belai wngkha saimaya. Hwnkhe nwng jokhon te o phulwi bahan rok sogwi phaio hwnphuru nwng doctor sak hamnok rogo thangkha? Thangkha, o. Bo jaga thangkha? Kherengbar hospital o thangkha. Bwswk tongwi kha? Aro hortham tongkha. Hortham. Tai bo jaga, bo jaga thangkha? Tai kunu jaga thangya, doctor refer kha. Doctor rok tamo hinwi sa? Doctor samani septic wngkha hinwi. GB o phaidi hinwi saka. Hwnkhe GB thangnani bo chini rang kwrwi. Rang poisa nang bole, hwnkhe ayang thangmaliya ta. Bwswk balokha o kwsa tabuk je? Abo tabuk kom se kom 2 bosor 8 mas. 2 bosor 8 mas wngwi tongkha. Hwnkhe nwng tamo khe chai tong? Samung rok tamo khlai chai tong nwng? O, agi ko girosti ta buini aro hajira thango. Abo bai no chawi tong. Tabuk khe sabo khai? Tabuk khe o to iko cherai chaloknai bo ani bwrwi. O mai mui bo, mui kwthwng sui kwthwng joto bono khai ta. Tamo khlai tong nini cherai? Cherai hwnkhe pori bo. Pori o. Samung rok khlai sabo charwi tong kha tabuk? Iko bini buma ta, ani bwrwi. Hajira rok thangwi? Hajira rok thangwi. Hajira bo tabuk 300, 350 de, yang cherai ni fee bo 3000 kwlaio. Hwnkhe bo onek kosto. Ayang bo consider rok bo maya kho hwnkhe ba, tai bo bejal ta. Kebo da phainai phaikhe nono omo hai kwsa. Phaiya. Phaiya. Onek borok no koi kha ang, kisa, kisa mane chubachu de mano, kisa mane phai, mane kisa nai phaidi hinwi bo saka khe bo. Phaiya, phainai. Phaiya. Hwnkhe nini ration card da tong? Tongo. Ration card tamo? BPL. BPL. Khoro bwswk ni a jaga o tong card o holder o borok? Aro pas jona se. Pas jona tongo, bwswk khlai man? Abo. Nini je BPL card tongo hwnmani koi kg? Abo 5 kg khe wngna khoroksa khe. 5 kg. Ekdom nini no tongsugo. Nini no BPL tongsugo. BPL, BPL mane ani card separate khaya kho, ani baisong bai ani card. Oh. Jarni jar mane ani nije kwrwi kho. Nini separate wngya kho. Wngya kho. Emni nwng a jaga o tong kho ta bumung. Nwng omo bai chai tongo haino. Aroni chai tongo, aroni mairung rok chubao borok. Nini document Aadhaar rok phano tong? Tongo, Aadhaar tongo, account tongo. Hwnkhe nwng obo hai BPL ni je mairung rok chai tongmani bisingtwi, hapangni bisingtwi nwng nok huk sorkarni mane? Maya. O paikhana jora se maya, latrine jora se maya boroni no. Latrine bo maya? Maya. Kuno phan maya. Nwng sado sankha? O nong kami o, nong kami o member chairman rok tong na haya da na, nwng saida naikha? O chairman no bo saka, ani rungni kisa forwarding letter phano rwdi, SDM jora phan thang phaigana. Kuno chubachu de mano hinwi. Bobo i khana soni inti inti tabuk biko. Nwng document rok de rwi naikha? Mane, document le riya ko bo, borok sanmani hwnkhe bini forwarding letter. Bo chairman ni forwarding letter mankhe se ang ayang joma rwnai bwle ani document rok. Nini bumung tamo? Joseph Rangkhol. Nini umor bwswk rok na? 45. 45. Ombo kami kwlai? Twi Mairang. Block khe? Jampuijala RD block. Bumung Joseph Rangkhol. Joseph Rangkhol. Bwrwini bumung khe Sompa Rangkhol. Khapangni takhuk tei bukhuk song Joseph Rangkhol. O bahai kheno tabuk thongro kwlai tongjajakha, thangwi himwi laisui maya, tongthok chathok tongwi maya. O bai kheno bwsa bwtwi no kolok kotor rwngnok rogo porinani hinwi imang nugwi tongmani. Tabuk wngkha o imang rok success da khaimano bo. Bini buphani yathek se obo hai tangwi twi maya wngwi tongkha hwnkhe bwsa bwtwi bobo hai khe kolok kotor wng sinai. Tabuk chana nwngnani se bongni nukhungo mairum maikha kwrwi. Bini bihik se tabuk samung rok khlaiwi din hajira thangwi charwi ma tongjak sio. Chwla borok hwnkhe obo hai khe achugwi ma tongjakha. Bini yathego bini bemar kwsa wng tongmani bagwi. Rangchakni takhuk tei bukhuk song jotono kha thansa khlaiwi, yapri baksa khlaiwi norok bini nukhungo chubanani khlaidi. Obo wngkha Jompui block bai khe khopjak Twi Mairang kami o. Chini takhuk belai kheno tabuk khairokma singchajak thongro kwlai tongjajakha. Chwng bini contact number bo rwano, hai khe bini account number bo rwano, norok o account number twino norok chubanani khlaidi, hai khe ba o kamini je address location nai no norok phaiwi bini nukhungo phaiwi norok dadak sidak malai phai manai, bo bobo hai khe thongro kwlai tongjajakha. Hwnkhe tinini mangpili belai kheno kha yokjaknai, kha sajaknai, obo haino Tiprasa rok jwngjal kotor kotor achai tongnani nango. Hwnkhe joto nai tongnai mar kiching song, rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bobo hingjakha tinini mangpili rok, norok nai tongdi, hambai nai tongnai rok.